Atuagaq pisiariinnarlugu naammanngilaq. Atuakkap nuannersua tassa atuakkamik piginninneq. Aamma tamatta, immaqa tamattaanngikkaluartugut, tamatumunnga misigissuseqartartugut. Atuakkap eriaginartuutitut inigisamik pigineqarnissaa assut tamanna aamma kissaatiginartuugaluarpoq. Kalaallit maannakkut aamma illugissaaleqigamik pigisaqartariaqaraluarpoq atuagaasivimmik, atuakkanik kalaallisuunik imalimmik, tassuunakkut aamma kalaaliussortaggutinniarlugu tassa aajuku kalaallisut atuakkiat eriagisassagut aamma kulturimut ersiutaasut. Ukioq manna Atuakkiorfimmiit atuakkat saqqummersinneqartut arlaqangaatsiarput. Atuakkamik saqqummersitseqataagujoq nunatsinni atuakkiortutta utoqqaanerpaartaat 82-inik ukiulik Frederik Nielsen. Frederik Nielsen atuagaq saqqummeqqammertoq ilanngullugu maanna katillugit sisamanik atuakkiaqarpoq. Atuakkiortorsuup atuakkiaa siulleq 1970-imi saqqummersinneqartoq tassaavoq Ilissi tassa nunassarsi. 1982-imi Siulittuutip eqquunera, 1983-imi Inuiaat nutartikkat. Taavalu ukioq manna saqqummersitaa Nunaga siunissat qanoq ippa. Aggustip ulluisa 30-ani Frederik Nielsenip atuakkiaa Takingulliup saqqummerneranut atatillugu Nunatta Atuagaateqarfiani nalliuttorsualaarnermi Atuakkiorfiup tungaaniit Peter Frederik Rosing ilaatigut ima oqaaseqarpoq. Atuakkiorfimmi nuannaarutigaarput ukioq manna atuakkanik naqitikkani nutaanik saqqummeqartitsinissarput taama aallarnerlugu maanga aggersaasimanitsinnut aggersimagassi. Minnerunngitsumik soorlu aamma Atuakkiorfiup pisortaata oqaatigigaa nuannaarutigaarput Frederik Nielsen taassuma atuakkiaa saqqummersittussaagatsigu maannakkut maani nammineerluni najuussinnaammat. Atuakkiorfik pillugu tassa taaneqalaareersutut atuakkiorfik nutarterneqarpoq nalunngisatsitut ungasissorsuunngitsukkut. Taamaattumillu aamma atuakkiorfiup ingerlatsinani allanngortiterlugulu nutarterpaa annertusarniarlugulu. Taamaattumik ukioq manna oqarsinnaavugut aasaanerani ukiariartuaamut atuagarpaalukasissuit nutaat saqqummersussaapput. Taakkulu ilagaat kingusinnerulaalaartukkut saqqummersissallugu naatsorsuutigisimasarput. Kisiannili Farip allamik peqquteqarluni periarfissaqarnera iluatsillugu maanngarsimanera atorluarniarlugu. Taava Farip atuakkiaa una Nunaga siunissat qanoq ippa. Taanna massakkut saqqummiussinnaagatsigu nuannaarutigaarput. Ima nutaatigaaq allaat nalunaaqutaq akunneri marluinnaat matuma siornatigut. Farip atuakkiaa taanna kingulleq nutaaq pissarsiarisimagatsigu naqaqqaarneri siulliit. Atuakkiorfiup pisortaata oqarnera maliinnarlugu oqartariaqarpugut Farip atuakkiortutta ullumikkut ittortarilersimavaat imaluunniit nuimasortarilersimavaat atuakkiarpassuaqarnermigut aammali ukiumigut. Aammalu atuakkiortutut saqqummiisinnaassutsimigut. Atuagaq una saqqummersoq Atuakkiorfiup atuakkiani aaqqissuisuata Svend Møllerip massakkut allanik suliaqarluni maani najuussinnaanngitsoq. Naatsumik saqqummiukkumallugu ima oqaatigaa taakkulu atualaassavakka tassa annikitsunnguupput kisianni atuakkap sumut tunngasuuneranik ersersitsilaartuullutik. Svend ima ilaatigut oqaluttuarpoq. Atuagaq historiebogitut, taanna qallunaat oqaasii atorlugu, historiebogitut isigiumagaanni taamatut isigineqarsinnaavoq. Tassami atuakkami pissutsit ingerlaatsillu sammineqartut. Tassaapput pissutsit piviusut taamungaannaq inuttalerlugit oqaluttuarineqartut. Oqaaseq taamungaannaq atussallugu immaqa eqquinngikkaluarpoq. Tassami oqaluttualiami inuttaritinneqartut assigiinngitsutigut ilisarnaqimmata. Nunattalu 1900-kkunni oqaluttuarisaanerani inunnut nuimasunut nuimanngitsunullu assersuukkuminartorujussuullutik. Oqaluttualiami inuttaasut pingaarnersaat Piitaq kimununa assingusoq. Nulia Paaliit inuuneq qanoq ittoq. Nappajunngorniaq Juunarsi ilinniariarluni Danmarkimiittoq Kimununut assingusoq. Tassa Svendip taamatut oqaatigai kikkorpassuarnut sinniisutut isigineqarsinnaammata. Ilaatigullu ima allaqqissimavoq. Tamakku eqqarsaatigitigalugit atuagaq soqutiginartoq taanna atuarneqarsinnaavoq pissarsiaqarfiulluartumik. Frederik Nielsenip atuakkiamigut qimerloorlugillu nalilersorlugillu nassuiarpai ukiuni 50-ini, tassa 1921-miit 1971-imut nunatsinni pissutsit. Atuakkiortoq naliliinermigut assortorneqassaguni. Taava assortuisup tunngavigisai imaannaanngitsuusariaqassapput. Frederik Nielsenimmi eqqartugai tassaapput pissutsit akuuffigisimasani qanimullu qimerloorsinnaasimasani. Malunnarpoq Frederik Nielsen uungaannaq isiginereersaartuusoq. Inuiaat imminnut nutartertuartariaqarnerat paasilluarsimagaa erseqqippoq. Soorlumi Peter ima oqartikkaa: Siunissarput qanoq issasoq taamungaannaq oqaatigineq ajornaraluaqaaq. Kisianni oqarsinnaavugut nalitsinnit allaanerujumaartoq. Atuagaq taanna oqaluttuarinnitsinniarpara 1921-minngaanniit atuakkiamik kingulliup, Inuiaat nutartikkat killiffianniit siumut nulitsinnut 1971 tungaanut. Kisianni taassuma siornatigut quppernerpaalussuit atorsimavakka inuttaata pingaarnersaata Piitap meeraanerani meeraalluni alliartornerminut. Massakkut oqaasereersinnaavara taanna tassaatippara Uersagaq. Qallunaamik ataatalik, soorunami kalaallimik anaanalik. Rent ud sagt, ilaqutaqanngitsoq. Taavalu alliartortariaqartoq nunaqarfinnguami tassanngaanniillu. Taata paasineq atorlugu ilinniarfissuarmut anngussinnaasimasoq. Tassa isumaqarpunga alliartornera taanna ilanngutinngitsuugassaanngitsoq. Ilaatigut aamma eqqumigineqassagaluarpoq. Aallaqqaataani inuttaasut pingaarnerit angitikkakku aalisartunnguit suusut. Kisianni taanna pinngitsoorsinnaanngilara aamma tassa taamanikkut. Isumaqarama tamakku aamma pingaartittariaqartuusut. Nå, tamakkuallaarnagit kisianni imaqarnersiulaassagukku Peter 1921. Tassalu atuakkap oqaasertai. Atuagaq taaguutaa Nunaga siunissaq qanoq ippa. Tassaavoq. Tassa atuakkami siuliani, inuiaat nutartikkani ilinniartoq illumi qulaaniilluni eqqarsaatersorluni ullumikkut pisimasunik tassa 1921-mi 3. juli tassa pisimasoq eqqarsaatigalugit oqaasiliussaa Nunaga siunissaq qanoq ippa. Taava tamanna ingerlassimavoq soorunami taanna inuttaatitara ilisimanersaatippara ilinniarfissuarmi. Taava avalatsippara. Aamma kisianni allaalaarniassammat tamaani Nuummiumik nuliartippara. Imaluunniit nuliartaartippara taama oqartarpagut. Nuliartaartippara. Tassalu oqarsinnaavugut. Tassa tamakku tamarmik inuttarsineqarsinnaasut. Danmarkimi naammataqartippara ilinniarneranik pingaartumik kalaallit illuanni taamanikkut najugaqartartunik, nappajanngorniartunik, sanasunngorniartunik, naqiterinngorniartunik allanillu kalaallit taamani uanga nammineq misigisimasakka naapertorlugit aamma pisimasuutitannik. Taamaalillutullu aamma inuttaatitat nutaat pinngorarput. Ilaatigut immaqa ilasarnangajattuussasut kikkuussasut. Oqariartaasiisigut, isikkuisigut, allatigut periaasiisigut. Kisianni Peter inuttaviat taanna eqqartussagukku. Kinaava? Soorlu aamma Svend allakkami taanna oqaatigaa. Oqassapput tassa taanna namminerpa atuakkiortunga. Taamaassinnaavoq aamma kisianni uangaannaatikkumanagu aamma sanioqquttarpara. Inuit allat uanga nammineq ilisarisimalluakkakka ilaatigut eqqarsaatigalugittaaq. Naggasiussara. Tassa journalisti paperaa soorlu. Tassunga killippugut, tassa 71-imi. Peter akivoq: Naamik, ukiunik pisimasoqarfinnik suli nalliuttoqartussaavoq, tamannalu qularisariaqanngilaq. Taava siunissarput qanoq takorloorsinnaaviuk, Peter aperineqarpoq journalistimit. Neriulluarpunga. Aammami nunaga nunaqqatikkalu eqqarsaatigalugit neriulluartariaqarama. Naak naatsorsuutigereersimagaluarlugu aammattaaq nikallornartunik nalliuttoqartarumaartoq. Naggasiutigilakkalu Peter Dagmarip interviewerineqarnermini. Ilinniartooqatigiissimasama Jensip siuarsarneqarnissamik uattulli erinisuttup taalliami ilaanni oqaasii imaattut, tassa soorlu. Aamma tassa inuttaasiliimikkut Peter. Inguta ilinniartuulluni toqor-, kisianni aatsaat kingornagut paasineqartoq taalliarpassuaqartoq. Aamma taalliortoq. Taava naggasiutigilakkalu ilinniartooqatigiissimasama Jensip siuarsarneqarnissamik uattulli erinisuttup taalliami ilaanni oqaasii imaattut: Aquttussaq aqukkili toraarsugu naleqqi ilaasunimi aamma isumagalugit. Tassuma pillilluni taanna naggataarpara taamaalillugu. Taa. Frederik Nielsen, una atuakkiat kingullerpaatut atuakkiat allappiuk? Maannakkorpiaq. Tassami aamma inuusuppiarunnaarama. Eqqarsaatiginngillat immaqa ingerlateqqissanngilara taannaatillugu. Kisianni immaqa allamik atuakkiaqarsinnaagaluarpunga aamma eqqarsaateqareerama kisianni tassa tassuma killeqarallarpoq. Ingerlateqqinngikkallassavara aamma allanut nutaanik eqqarsaateqarama. Saniatigut allanut suliaqarpit? Aasaq tassa ukiorpassuit atorsimavakka tassa tamatta qanoq nuteeqataallunga. 1976-imilli aallartikkatsigu tassa immaqa kiisami imaalillartoq ukiut 12 qaangiunneratigut inertussanngorparput. Taannalu assut suliaqaatigisimavara. Aamma tamatuma saniatigut Aarbogi nutarternerani aamma suleqataavunga. Qanoq sivisutigisumik una atuakkiat allappiuk? Naatsorsuutigaara atuagaq taanna suliarisimallugu ukiut marluk ingerlaneranni. Tassalu ilaatigut uningatilaartarlugu taavalu isummat nutaanik saqqummersoqariaraangat aamma nangeqqittarlugu ataatsimik oqaatigalugu oqarsinnaavunga ukiut marluk ingerlasimallugu. Ulluinnarni piffissaq qanoq annertutigisoq atuakkiornermik atortarpiuk? Ima oqaatigineq ajornaqaaq qanoq sivisut atortarnerlugu. Ilaanni ullukkut, aamma ilaanni unnukkut apeqqutaavoq aamma suliassat allat qanoq ittuunersut. Ima oqaatigisinnaanngilara piffissaq qanoq sivisutigisoq atorsimallugu. Fari, atuakkiavit saqqummiunnerani oqarputit siornatigut atuakkiarisimasannut pingasunut atakanneraluarluni kisianni namminersortuusoq. Sunaana namminersoqutigigaa? Tassa atuakkani siuliini saqqummersuni pingasuni pingaarnerutissimavara siuasanit maanga ikaaqqaartitannit. Tassa qanoq naggueqarneq. Taamalu soorlu kalaaliussutsimik naggueqarneq. Tamatuma pingaartinnerusimallugu. Kisianni massakkut atuakkiami nutaaq saqqummersup inuttaani pingaarnerutitanni. Tassuuna soorlu ersersinnialeriga soorlu siuaasanit soorlu kalaaliussunik naggueqarneq ima iluamik soqutigineqarunnaarsimasoq immaqa soorlu perorsagaanermi inuunerup ingerlanerani nutaanik pinngortoqarnera pissutigalugu aammalu qallunaat kalaallillu akuleriilerneranni soorlu manna millisimanerusutut isigilersimagakku. Imaappa soorlu atuakkiat kingulleq eqqarsaatigigaanni taakku pingajuat tassa inuiaat nutartikkat. Naggataatigut aperisimavutit nunaga siunissat qanoq ippa. Taanna isumaqarnarsimagaluarpoq soorluuna naggassiutivittut atuakkanut taakkununnga oqaasiusoq. Taamaassinnaagaluarpoq. Kisianni eqqarsalersimasungaanni malersoqqikkumallugu taaguut taanna. Tassa taamanikkut 1921-mi kunngi, soorlu Hans Egedep, Hans Egedep tamaanga pinerata ukiut 200 qaangiunneranni nalliuttorsiornermi. Taanna ilaatippara inuttaatitara ajoqiitissaalluni eqqarsarluni siunissaq eqqarsaatigalugu oqaatsit taakku anikkai. Taavalu ukiuni nutaanerusuni inuunerup ingerlatitaanerullu allanngornera tunngavigalugu isumaqalersimavunga nangikkumallugu. Soorlu nutaaliaanerunermut nutarterinermullu tunngatillugu. Fari, atuakkat uumap siuliisa pingasut, pingajuanni tassalu inuiaat nutartikkanik. Naggataatigut ajoqiitissaq aperitippat nunaga siunissaq qanoq ippa? Tassalu maannakkut atuakkiavit uumap aamma taanna qulequtaraa. Namminersortuummat una atuagaq kingulleq. Isumaqajaanassaaq, apeqqutit taakku atuakkami kingullermi pingajuanni apeqqutaasoq, taavalu aamma massakkut apeqqutaasoq. Immaqa assigiinngitsunik isumaqarsinnaasut. Taamaassinnaavarmi. Tassa nangaqqiininnut pissutigaara 1921 kingornatigut ineriartorneq eqqartulaarumallugu. Soorlu taamanikkut 1921-mi Danmarkimi ataatsimeersuartitsineqarsimavoq Kalaallit Nunaata nutaanerusumik ineriartortinnissaa siunertaralugu. Taassumalu pilersitai ilaatigullu immaqa pakatsinartut soorlu siuarsiaaniartussagaluartut naammanngitsut eqqarsaatigalugu soorlu danskisoq ilinniartitaanik allallu. Tamakku oqaaseqarfigerusukkaluarakkit taamaalillunga. Taakku oqaatigereerikkakka, oqaatigisakka taakku atuakkanik nutaamik ilasariaqalersimavakka. Qanormi isumaqarlutit massakkut uani taama aperivit, nunaga siunissaq qanoq ippa? Tassa taanna inuttaatitara pingaarneq. 1921-mi Hans Egedep maanga pinerani ukiut 200-nngorneranni unnukkut qaqqannguamiikkami illumi qulaani eqqarsaatigalugit massakkut ukiut taama amerlasuut angusimavagut Hans Egedep kingunneraninngaanniit. Qanormi taava siunissarput issava? Ingerlaqqinnissaa qanormi taava issava? Massakkumut taava aperigavit aamma immaqa aperisinnaavakkit illit nunatta siunissaa qanoq eqqarsaatigaat? Maannakkumi 71 kingornagut. Ima eqqarsaatigisimavara soorlu nunatta ingerlatitaanera inuiaassutsikkoq tamaasa eqqarsaatigalugu. Uunga killeqartarpoq. Taava tassunga killeqariarluni aamma allamut tulleqartarpoq, aamma allamut tulleqartarpoq, aamma allamut tulleqartarpoq. Kisianni tassa killigitigiinnarpara 1971. Manna pillugu immaqa ungavarnerusinnaagaluarlugu kisianni namminersortunngorneq taanna ilanngutinngilara. Taanna uanga nammineq tamaani najugaqarlunga oqaaseqarfiginissaa naammattumik piginnaasaqarfiginnginnakku. Apeqqutimmi taanna siunissaq, nunaga siunissaq qanoq ippa? Ernumarpalunnerua? Eqqumiikkaluartumik immaqa avataaniilaaraluartumik. Oqaatsit taakku tigusimavakka. Qanga nutsikkami ilaanni Finlandimi atuakkiortup, atuakkiortup atuakkiaaninngaanniit. Taamanikkut sakkutuut russineq ajorsaqqammerlutik, Finlandimiut russineq ajorsaqqammersimallutik. Sakkutuut naalagaat taanna Heestimik killinganut qeqartoqaterpasilluni eqqarsaatersorlunilu. Nunaga siunissaq qanoq ippa? Ajunngila. Tamanna kimi ilisimaqarpa? Aamma qanoq ingerlassavat? Tassanngaanniit aamma pitillugit. Taakku. Oqaasitaat oqaasertaliussimavit. Kisianni aamma illit nammineq isumaqartissimassavat. Tassami taama oqarsinnaagaluarpugut kisianni immaqa taamanikkut inuusuppallaarsimavugut siunissaq annerusumik eqqarsaatigissallugu maannakkut pisamasut aallunnermit. Kisianni atuakkap taama kingusinnerutigisukkat allannerani piffissaqalersimavugut periarfissaqalersimallungalu. Manna tikillugu, skal vi sige, 1971 tikillugu ingerlanerup qanoq issimassusia oqaluttuarisinnaallugu. Atuakkiatit taakku katersoruminartuupput. Aamma tulleriiaarnerat tassa historiskimik oqaluttuarisaanermissuu imaqarlutik. Neriuutigaavit aamma pigineqarsinnaajumaartut ataatsimoortillugit? Tassami tamanna pingaartippara, soorlu aamma tassa taava ataatsimiikkatta, taavannguaq ataatsimiikkatta taava. Atuagaq pisiariinnarlugu naammanngilaq. Atuakkap nuannersua tassa atuakkamik piginninneq. Aamma tamatta, immaqa tamattaanngikkaluartugut, tamatumunnga misigissuseqartartugut. Atuakkap eriaginartuutitut inigisamik pigineqarnissaa assut tamanna aamma kissaatiginartuugaluarpoq. Kalaallit maannakkut aamma illugissaaleqigamik. Pigisaqartariaqaraluarpoq atuagaasivimmik, atuakkanik kalaallisuunik imalimmik, tassuunakkut aamma kalaaliussutut taggutinniarlugu tassa aajuku kalaallit atuakkiat eriagisassavut aamma kulturimut persiutaasut.